Margetson yn cael y cyfle i redeg ar Bale, a chyfle i groesi. Bale at Gemmet Hudson! Wel, hanner foli. Fe nath ei ddal honna'n bert. Dim trafferth i Absalom yn y gol. Ond oedd ein ergyd bwerus. Cummins. Casgli'r bas oddi wrth Pritchard wedi parhau ei rediad. Cummins! O, mae'n taro postyn! O, mor anlwcus. Ergyd bwerus gan y cefnwr yn taro'r postyn. Ac yna oddi ar Absalom am gic gornel. A Malkin wedi sgrechen am y Bale lawr o'r asgyll dde yma. A Malkin sy'n cystadlu mewn at Newell. Newell geith ei ail gyfle a'r arbediad yn un dda. Malkin yn ennill y peniad. Oedi yn ar amddiffyn. Cyfle i Newell. Arbediad gan Radcliffe. Margetson yn ei ffenio'n glir. Caradogan at Shepherd. Shepherd yn oedi ac yna agor i gorff a'r bas yn berffaith i lwybr Cummins. Cummins ymlaen tuag at rhediad Danny Williams. Absalom oddi ar ei linell. Danny Williams ar y foli a'r gic dros ysgwydd. Heibio'r postyn. Wel, Absalom yn clirio gyda'i ben a nôl y dathi a hanner cyfle i Danny Williams i gefn at gol. Y gic dros ysgwydd, heibio'r postyn. Pritchard yn troi, gwaith clyfar ganddo fe. Cyfle i Danny Williams. Williams yn sgorio, ond y Llymanwr wedi codi i Liman. Williams yn cam sefyll, ond rhwystredigaeth i Pontypridd. Aaron Edwards yn ffigio, yn ergydio ar arbediad yn un ragorol gan George Radcliffe. Chwarae gwych gan Aaron Edwards a'r ergyd isel yn cael ei harben yn dda. Corey Shepherd yn troi mewn i drwbl, colli'r meddiant, a nawr lle fan hyn gan Aberdaki, sgiliau hyfryd, Aberdaki yn glir, Aberdaki yn erbyn Radcliffe! O, mae'n ergyd sal gan yr ysgellwr, ac yn y diwedd mae'n hawdd i George Radcliffe i'w harbed. Aberdaki, o ddim rangen iddo fe feddwl am groesi, syth am gol, ond yn methu gorffen a rhwystredigaeth pellach i Colin Caton a'i dîm. A Bale yn cyrraedd Aberdaki. Fe gafodd y cyfle euraidd yna i roi'r Bala ar y blaen. Ydy'n gallu creu cyfle fan hyn i un o'r gyd chwaraewyr. Aberdaki at Asan. Asan yn croesi. Malkin yn penio. Heibio'r postyn unwaith eto, o fe gath Malkin cyfle fanna, ond i ergyd i beniad heibio'r postyn.